Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Merkredi le 11 Out. Annou war bann gran tit pour konmanse. Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter i konfirmen ki tou travayer netwayaz kot bann biro administrasyon distrik ki ti anploye avek sa minister in perdi zot lanplwa e ki i annan lezot plas travay ki pe ganny kree ki sa bann dimoun i kapab fer laplikasyon. Sa de sispe ki ti ganny arete avek leksplozif dan zot transpor ki prosekisyon i dir zot ti annan lentansyon fer eksploze stasyon petrol Grand Anse Mahé avek, i rimann pour ankor 30 zour. Lakour Siprem i osi kondann en madanm 4 an e 6 mwan prizon e 35 000 roupi lanmann anba lalwa kont blansisaz larzan. Sant transfizyon disan kot Lopital Sesel i ankouraz plis dimoun pour vin donn disan la ki annan en mank disan dan zot stok. Nou war bann nouvel an detay aprezan. Tou bann travayer netwayaz kot bann biro ladministrasyon distrik ki anploye avek Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter in perdi zot plas travay, sa apre ki sa bann pozisyon in ganny aboli dan kad restriktirasyon kot sa minister. Sekreter Prensipal pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, Kevin Perrine, i dir ki son minister in vwar li neseser pour aboli sa bann post akoz ti napa en striktir administratif apropriye pour sa bann pozisyon e ki bann nouvo post pe ganny kree dan sa minister ki sa bann dimoun i kapab fer laplikasyon. Sa 66 travayer netwayaz ki'n perdi zot louvraz kot biro ladministrasyon distrik anba Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter ti pe travay selman pour en demi zournen. Nou'n ganny en kopi sa let kot sa bann travayer in ganny enformen konmkwa ki zot pe ganny aret travay. Dan sa let i mansyonn en rankont ki ti fer anviron 2 semenn pase avek sa bann travayer. Sa let i dir ki Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter pe revwar son striktir avek bi pour amelyor servis e ogmant prodiktivite. Sa let i kontinyen pour dir ki sa minister in alor war li neseser pour aboli sa post field technician e ki sa let i servi konman en mwan notis ki pran lefe le 1er sa mwan e ki dernyen zour travay i le 31. Sa let i dir ki sa bann travayer pou ganny peye tou zot benefis baze lo letan ki zot in travay. I annan serten sa bann travayer ki'n anvi reste anonim ki'n eksprim zot mekontantman lo sa desizyon. Nou ti ganny demande pour dir pour annan en meeting. Ler, konmsi dir pour nou annan sa meeting, ler nou'n ariv laba dan sa meeting, nou pa ti konnen si nou pe al ganny fer redundant. Ler PS i anons sa, moralman, i ti tap mwan. E nou let ti'n fini pare dan sa meeting pour donn sak endividi zot let en mwan notis. Sa in tap mwan bokou. E menm mon ti pe mazinen mannyer mon pou apros mon fanmir pour dir mon pe ganny redundant, zis sa mwan ki mon dernyen lapey. Ler in dir sa konmsi, i dir konmsi i annan en lot post, konmsi zot pe ferm sa post field technician. I annan en lot post anba en lot non. Si nou bezwen apply sa louvraz, si nou servi, konmsi si demann nou fodre nou konn fer koup zerb, maintenance, fizikman fit pour travay, travay vin aler, e menm zot in demann nou pour nou, si nou pa lo sibstans, pour nou kapab apply sa post. Prezan, konmsi, ler in dir sa, ou konnen, ou lespri pa dan leta normal, konmsi pour al apply sa louvraz la, konman ti deza dan sa louvraz mwan. E mon annan lakaz mon pe peye, mon annan de loan, i pa vreman fasil pour mwan konmsi adapte ek sa sitiasyon. Prezan ou bezwen mazinen ki mannyer ou pou al rod en lot louvraz. Bann louvraz ki dimoun pa pe pran bann travayer akoz zot annan sa problenm COVID, zot pa pe fer prodiksyon. I pa vreman fasil pour mwan, mon ankor pe rode ki mannyer mon pou aziste. Mon annan mon zanfan ki ankor lekol, me mon pa pe dir zis pour mwan, i annan paran ki annan daycare pour peye, ou konnen, i fer mwan problenm manman tousel. Mwan, en paran ki annan senk zanfan, mwan, mon zanfan i gran. Me selman, dan mon lakour, i annan de nou ki ti pe fer sa louvraz. I sitan anbarasan ki toulede perdi lanplwa. Mwan, mon pa pare pour al ranpli okenn form ankor. Akoz mon ti deza la. Pa konnen kote nou pou al travay, kote nou pou ganny en plas ankor. I pou pran letan pour adapte, akoz mwan kanmenm, mon lakaz mon'n fini aste. Me mon delo ek mon elektrik, mon pa dwa loan. Me selman mon delo ek mon elektrik i enportan. Mon vwat osi ek mon fanmir i enportan. Pour fer la. Ki ou pe esey fer la? Eski ou pe esey rod en lot louvraz? Touzour kot en dimoun i dir mwan, ankor annan kouraz pour mwan kapab debrouye ankor. Sekreter Prensipal pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, Kevin Perrine, i dir ki ti napa en striktir administratif apropriye pour sa bann post field technician e zot in anvi aranz sa sitiasyon. Sa bann dimoun pa ti vreman lo en kontra spesifik ki nou kapab dir. Zot in ganny plase lo service agreement e zot dernyen kontra ti fini an 2014. Alor, desizyon kler a sa moman ki neseser ganny pran, se pour nou met en lord dan sa dezord ki egziste, annou fer tou sa bann dimoun aret travay. Nou'n osi envit reprezantan Minister Lanplwa pour gid nou. Nou'n osi seek advice avek DPA, Department of Public Administration, e osi avek AG's Office. Apre tou sa bann konsiltasyon, ki la nou'n deside pour nou zwenn sa bann field technicians e eksplik zot the way forward. Dan tou sa zafer prosedir reform, gouvernman ti dir ki napa personn ki pou perdi lanplwa. Savedir ki mannyer local government pe tackle sa prosedir restriktirasyon, vi ki annan dimoun ki pe perdi zot lanplwa? Nou pa'n zis dormi aswar, leve, dir demen nou pe al fer tou dimoun aret travay. Non, non. Okontrer, nou pe fer en mal ki'n egziste pandan tou sa letan, ki personn pa'n oze fer li vin byen, nou pe fer li vin byen enn fwa pour tou. I pa neseserman ki nou pe dir nou pe pous dimoun, nou pe fer zot ale pour en rezon ou en lot, bann rezon i kler nou. Sa bann dimoun pa lo en kontra. An realite, sa bann dimoun pa konnen kote zot debout. And the good thing out of this, menm si nou pe fer zot ale, nou pe pey zot tou zot bann dues ki lalwa i demande. Menm si pa neseserman nou ti oblize petet akoz pa lo en kontra tou sa letan. Msye Perrine i dir ki sa bann dimoun i ava kapab anvoy zot laplikasyon pour nouvo pos ki zot pe kree kot ladministrasyon distrik. I dir ki 35 dan 66 in deza anvoy zot laplikasyon. Zot pa zis fini aret travay la. Nou annan dezyenm opsyon, dezyenm swa ki nou pe donn zot. Akoz sa bann dimoun, i annan zot ki'n vreman travay vreman byen dan distrik, me par kont osi annan bann ki pa neseserman ti dan best ki nou ti anvi. So, opsyon ki nou pe donn sa bann dimoun a ler aktyel, se zot re-apply, ki pou apel General Attendant. E la, en prosedir interview, parey nenport ki lanplwa ki ou apply, i ganny fer avek sa bann dimoun. E the best i ganny selekte pour travay. Bann kriter osi nou pe sanze. La, avek reform ki nou pe fer, zot pou vin lo en full employment avek zot proper package ki lalwa i demande, e zot antre anba en kad lanplwa legal. Fodre zot meet nou bann kriter tel ki zot fizikman fit, zot pa lo sibstans drog avek lalkol, zot pare pour travay, zot pare pour ede dan devlopman kominoter zot distrik. Eski i annan en garanti ki sa bann ansyen field workers pou ganny anploye dan sa nouvo pos zot in kree? Yes. Parey mon'n dir, priyorite pour zot, priyorite pour zot, zot annan garanti, zot annan menm sans ki nenport ki dimoun i annan, e vwala rezon akoz sa bann field worker, nou osi nou'n vin zwenn zot la, nou pa vreman konn zot potansyel e abilite. Alor, atraver sa prosedir, nou pou ganny en sans pour nou zwenn zot, interact avek zot, konn zot forte, konnen kwa ki skills an plis zot annan, kote zot kapab pli fit dan distrik, e zot sans i egalman la. Si ou pe dir i annan en garanti ki zot ganny sa nouvo pos, alor akoz zot pa'n zis transfer sa bann dimoun dan sa nouvo pos, met zot lo en probasyon? Akoz zot in santi zot in bezwen terminate sa bann lanplwa sa bann dimoun, apre fer zot reapply? Ok, nou'n santi ki nou bezwen terminate sa lanplwa, parey mon'n dir, akoz napa en kontra legal ki bind zot avek nou la. So, pour nou kapab fer sa legzersis, fer zot re-antre properly e met zot lo probasyon 6 mwan, se atraver fer zot tou arete e rekomans de nouvo. Si mon pe baz lo sa ki ou'n dir mwan, 66 dimoun in ganny terminate, e si i annan en garanti lanplwa, savedir i annan 66 nouvo pos ki'n ganny kree. E sa 66 dimoun pe al antre dan sa 66 nouvo pos, oubyen pou annan en desizyon ki pou ganny fer, ki bann ki pa ganny war apropriye pa pou antre dan nouvo pos? Ok, parey nenport ki louvraz ki ou pe ganny fer, ki ou pe apply, i annan serten kriter ki sa lorganizasyon i met avek, e sa osi vin parey. Akoz nou pa pe demann okenn kriter akademik pour sa louvraz. Me lefe i reste, avek restriktirasyon, eski nou pou bezwen 66? Or nou pou bezwen mwens? Nou ava esper bann laplikasyon fini antre e nou management, nou ava fer en desizyon. Akoz i annan distrik i annan diferan spesifikalite. I annan ki pli gran, i annan ki pli pti. Kekfwa i annan landrwa nou pou bezwen de dan plas senk. I annan distrik nou pou bezwen senk. Ou konpran? Sa nou ava zwe avek dan fason ki pli soutenab pour nou. E dan lesans osi, nou pe mazin dan plas zis anvoy zot dan distrik spesifik ki zot ti ete pour half day, la zot antre dan en kontra kot nou servi zot regional osi. E Sekreter Prensipal pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, Msye Kevin Perrine, in osi dir ki i annan lezot restriktirasyon ki pe ganny fer kot zot minister e napa lezot dimoun ki sipoze perdi zot travay. nou pe fer serten restriktirasyon entern. Napa personn ki pe neseserman perdi zot plas travay, zis nou pe dir nou pe reevalye, nou pe met bann plan devan nou bann staff ki nou annan. E vwala, si zot santi zot konfortab avek sa bann plan ki Minister pe met devan zot, nou OK, me zot touzour annan opsyon. Nou pa nou manda pour nou pous personn, me si ou santi avek restriktirasyon ki nou pe fer, ou santi ou pa konfortab apre negosyasyon ki nou'n fer avek ou, opsyon i reste touzour pour ou ki deside ki ou anvi. Dan son rankont ozordi, Konsey Minis in pran desizyon pour aboli Unemployment Relief Scheme, URS, en lalwa ki date depi 1995. Dan en kominike lapres, Biro Prezidan in dir ki loportinite pour redonn formasyon pe deza ganny ofer avek sa bann dimoun ki pe rod en travay, e manm piblik ki pa dan lanplwa i kapab fer laplikasyon kot Departman Lanplwa. Dan lezot desizyon, Konsey Minis in siport lalwa pour klasifye en drog mye koni konman ecstasy konman en drog klas A. I osi annan en desizyon pour lemoman pour met zestyon Seychelles Marine Special Plan anba Minister Lanvironnman. Finalman, Konsey Minis in osi aprouv regilasyon ki gouvern Lotorite pour Sekirite Maritim, sa pour fer provizyon pour donn stati legal bann regilasyon ki SMSA i enplimante. Sa de sispe ki ti ganny arete avek eksplozif dan zot transpor ki prosekisyon i dir zot ti pe fer plan pour al fer eksploze stasyon petrol Grand Anse Mahé avek, in ganny rimann pour ankor 30 zour ziska le 9 Septanm. Sa de sispe in pas ankour bomaten kot prosekisyon in fer sa demann akoz i dir ki lanket ki zot pe fer dan sa ka pa ankor fini. Prosekisyon i dir ki bann egzibit ki zot in sezi dan sa ka pe ankor ganny teste par bann eksper nasyonal e enternasyonal osi. In dir ki zot ti'n demann en eksper sorti Moris pour ed zot pour teste sa bann zarm e eksplozif ki lapolis ti'n sezi, me avek kontrent COVID-19, bann eksper sorti Moris pa'n kapab vini, e alor zot in bezwen rod led avek eksper sorti Lanmerik. Prosekisyon i dir bann eksper Ameriken in demann bann zofisye ki pe fer lanket pour teste sa bann egzibit, me lefe ki Sesel napa sa fasilite pour fer sa, sa bann eksper Ameriken in bezwen al avek sa bann egzibit pour zot teste e apre pour retourn avek. Alors, prosekisyon in demann lakour pour kit sa de sispe pour ankor 30 zour lo rimann pour zot kapab fini fer zot lanket e ki zot krwar ki ankor annan lezot zarm e lezot sispe dan sa ka ki pa ankor ganny arete, e si sa de sispe i ganny large lo kosyon, zot pou enterfer avek levidans e osi lezot sispe, e zot pa pou aparet ankour ler in ariv ler pour zot konmans zot zizman. Avoka tou le de sispe in demande ki zot kliyan i ganny large lo kosyon avek serten kondisyon, akoz dapre zot, largiman ki prosekisyon in anmennen akoz ki zot kliyan i devret reste lo rimann pa fonde e zot de kliyan pa ankor ganny sarze pour okenn lofans. Ler i ti donn son zizman, Sef Ziz Ronnie Govinden ti dir ki i krwar ki si sa de sispe i ganny large lo kosyon, zot kapab pa aparet ankour ler in ariv ler, zot kapab enterfer avek levidans e lezot sispe ki pa ankor ganny arete, e in donn lord ki sa de sispe i rimann pour ankor 30 zour. E touzour an relasyon avek lakour, Lakour Siprenm in enpoz en santans 4 an e 6 mwan prizon e en lanmann 35 000 roupi lo en madanm, Natasha Changtav, anba lalwa kont blansisaz larzan. Sa madanm ti pe deza servi en lot santans 4 an 9 mwan prizon e en lot lanmann 35 000 roupi lo en lot sarz ki annan pour fer avek menm zafer. An gro, sa i konsern en lakaz ki sa madanm ti aste Anse Aux Pins avek larzan ki i ti'n gannyen atraver trafik drog, e ankour i pa ti kapab prouve ki i'n pey sa lakaz avek larzan prop e osi montre sours kot sa larzan i sorti. Sa zafer ki'n fek pase i konekte avek sa lofans trafik drog kot sa madanm ti ganny trouve koupab e pe deza deservi en santans plis ki 6 an prizon. Ziz Melchior Vidot in dir ki toulede santans pour sa madanm, Natasha Changtav, pou mars ansanm. Ziz in osi dir ki i kapab fer rapel e i annan 30 zour travay pour fer rapel. Zis avan ki i ti'n pas sa santans, Ziz Melchior Vidot ti dir ki bann lofans parey pe ariv tro souvan isi Sesel e fodre absoliman met en fren avek sa sitiasyon byen boner akoz i donn en move limaz nou pei. Prezidan Wavel Ramkalawan in felisit Lofis Oditer Zeneral ki'n ganny klasifye konman pli o dan lemonn akote Sid Afrik, sa dan en evalyasyon ki Labank Mondyal in fer ki'n enkli 118 pei. Prezidan Ramkalawan in osi dir ki Lofis Oditer Zeneral in fer pei fyer an prenan kont natir son louvraz e presyon ki i travay avek. I dir ki i swete ki sa lofis i kontinyen zwe son rol enportan pour asire ki koripsyon i ganny eliminen e ki larzan taks ki dimoun i peye i byen ganny depanse. Pandan tro bokou letan, se lezot dimoun ki'n pran responsabilite pour kree lavenir e bann zenn in sipoze swiv zot, me in ariv en staz kot bann zenn i bezwen pran zot prop responsabilite pour prepar pour lavenir. Sa i dan mesaz ki Minis pour Lafanmir, Madanm Marie-Céline Zialor, in anvoye a lokazyon Lazournen Enternasyonal Lazenes ki demen. Mesaz Minis Marie-Céline Zialor i fer remarke ki pour kapab annan en sanzman kot bann zenn i pran an men zot prop lavenir, fodre ki zot ganny gide. Minis i dir ki deza i annan striktir ki pe met an plas pour fer reform dan travay Departman Lazenes e osi dan Konsey pour Lazenes. Bann zenn, de zot kote, pou bezwen montre plis langazman dan zot bann desizyon e lenplimantasyon i pa zis en kestyon gouvernman ki pou fer. Se bann zenn zot menm ki pou bezwen zwe en rol enportan. Minis Zialor i rekonnet i annan zenn ki'n ganny kit deryer e in konsey zot pour aprose akoz i dir Sesel i bezwen zot tou. Minis in felisit bann zenn ki pe fer tre byen e ankouraz zot pour kontinyen akoz lavenir i avek zot e i annan lezot dimoun la pour siport zot. Sant transfizyon disan kot Lopital Sesel pe ankouraz plis volonter pour vin donn disan la ki annan en gran mank disan avek serten group disan ki napa ditou. Sa lapel in fer pandan en aktivite kot bann etidyan Lakademi Letid Biznes Sesel in al donn disan bomaten. Keanu Waro, 17 an, en etidyan premye lannen kot Lakademi Biznes Sesel, SBSA, pe donn disan pour premye fwa. Laz normal pour donn disan i ant 18 an a 65 an, si en dimoun i pa lao 50 kilo, an bonn sante e zwenn tou bann lezot kriter ki sant transfizyon disan i demande. Mon anvi ed dimoun ki mon kapab, akoz parey mon dir, pli bon ed lezot dimoun dan zot bezwen. So, mon krwar enn bann dimoun kapab ede sov lavi. E ou annan zis 17 an, nou konnen normalman ou sipoze konmans donn disan 18 an. Ki mannyer in arive sa? Kot lekol, bann la zot ti'n dir swazir lekel ki anvi partisipe. Ler nou ti'n demande bann manman ki anba laz si nou kapab partisipe, zot dir bezwen consent ek paran. So, bann ki ti anvi partisipe pour ede, nou'n demann nou paran fer sinyen laprouvasyon ek zot pour nou kapab vin fer isi ozordi. Mon kontan, mon pe ede sosyete en pe. Ou vin ankor osi? Mon vin ankor, mon. Keanu i parmi en trantenn etidyan e enstrikter SBSA ki'n volonter pour partisip dan en kanpanny donn disan bomaten. Sa lannen i fer 4 an depi ki sa lekol pe partisip dan sa kanpanny omwen de fwa par an. Konpare avek Keanu e lezot ki'n partisip pour premye fwa, i annan serten son bann koleg dan dezyenm ou trwazyenm lannen ki'n retournen pour en dezyenm fwa. Par kont, serten etidyan son laz ki pa ti'n retourn avek form konsantman, lezot ki ti mank pwa, oubyen ki pa'n zwenn lezot kriter, pa'n kapab partisipe pour ozordi. Msye Sedou Sila, direkter progranm kontabilite e finans kot sa lakademi, i enn bann kordinater sa linisyativ. Mon ti annan en manrmay, son paran konmsi ti ganny admit, ti bezwen konmsi en blood transfusion. So nou'n demann manrmay lekol si zot pa anvi konmsi ed sa manman konmsi sirviv, sov son lavi. So from there konmsi nou ganny konmsi en bon group. So nou dir why not konmsi toulezan konmsi nou sey fer. So depi 2019 nou'n sey met li la dan nou activities of calendar of activities. So nou fer de fwa dan lannen. So lannen pase Student Council in anvi konmsi vin forward, konmsi take up sa pour sey motiv ankor plis manrmay pour ki konmsi nou kapab vini, why not konmsi donn disan koumsa, si nou pa konnen demen konmsi ki pou arive avek nou. Premye semester konmsi nou pa'n kapab akoz COVID. So lekol ti fermen, nou pa ti pou konmsi kapab ganny manrmay pour vin fer donasyon. Usually konmsi nou fer li ver Oktob, Novanm. Sa lannen nou fer konmsi nou fer li earliest akoz nou pa'n kapab fer premye semester. Nou ava gete si posib Novanm, Desanm, si nou kapab fer sa dezyenm. E semenn pase, bann zofisye sant transfizyon disan ti osi al fer kozri avek bann etidyan kot sa lenstitisyon pour konsyantiz zot lo lenportans donn disan. Zofisye progranm senior kot sa sant, Madanm Elizabeth Banda, i dir ki pandemik COVID-19 in osi kontribye pour afekte zot stok disan. Right now we have a crisis. We do not have blood group O and we don't have blood group B. So with the team being here, we hope to get something out of there, because even other types of blood groups, they are very few that they cannot sustain us for a long time. So we are actually urging the community, for all those eligible donors who can donate blood, please, if they can come through, we work together to boost up our blood bank. At the same time, we are also encouraging the organizations, both private and also governmental sectors, to come through and have a blood drive. Then for post-secondary schools also, this is an example, and we are hoping that this team, it will be the beginning, that they should always donate every after 4 months to support the hospital. Most people who are supposed to come and give blood, the regular ones, even if they are few, they are unable to come because of restrictions. But where it comes to the patient, it's not the COVID patients who are using blood. Mostly it's our normal patients, those for anemia, premature babies, those who are leukemia patients, those are the ones who are using the blood. Pour la, mon ava dir ou bonswar e mersi pour swiv sa bilten.